بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. Тахана вай йиългӀа йолу мажлис ю, Андалус тарих юьйцуш. Хьалха дӀаяхана йолу мажлисехь вай хьахийра, Андалус тарих масийтта хене юькъуш ю аьлла, царах хьалхара йолу хан, иза Ӏахдул Фатхь олуш йолу хан ю, Андалус хьайоккхуш хилла йолу хан. Кхаа шарахь и масийтта баттахь лаьттина и хан. 92-гӀа шарахь дӀайолаелла, 95-гӀа шо кхаччалц. ШолгӀа йолу хан Ӏахдул Вулахь олуш йолу хан ю. ХӀокху хан чохь Андалусехь волуш волу паччахь, иза бусулбанехан халифана муьтӀахь волуш, бусулбанехан халифа куьйга кӀелахь волуш вали лоруш ву. ХӀара хан 95-гӀа шарахь дӀайолаелла, 198-гӀа шо кхаччалц лаьттина. ХӀара Ӏахдул Вулахь олуш йолу хан шина декъе юькъуш ю элира вай. Хьалхара йолу хан бусулбанех ницкъ болуш, бусулбанаш джихӀад деш, бусулба дин даржош, иштта хилла йолу хан ю. ШолгӀа йолу хан дин агӀор а, дуьненан агӀор а бусулба нах гӀелбелла хан ю. Оцу Ӏахдул Вулахь олуш йолу хенех хьалхара йолу хан 27 шарахь лаьттина, бусулба нах чӀогӀа болуш йолу хан. ШолгӀа йолу хан, бусулба нах гӀелбелла йолу хан, иза 15 шарахь лаьттина. ТӀаккха хьалха дӀаяхана йолу мажлисехь Балату шухӀада олуш долу гӀазот хьахийра вай, оцу гӀазотехь бусулба нах эшар а, уьш оцу эшам тӀебигина долу бахьанаш а хьахийра вай. ТӀаккха оцу гӀазотехь Ӏабдуррахьман ал-ГӀафикъи, рахьимахуллахӀ, эцу хенахь бусулбанех хилла волу паччахь, оцу гӀазотехь бусулбанех хилла волу амир дӀакхелхира. ТӀаккха цул тӀаьхьа шаьш цигахь эшам баьккхинчул тӀаьхьа, шаьш эшначул тӀаьхьа бусулба нах Андалусе юхабаьхкира. Уьш юхабаьхкинчул тӀаьхьа бусулба нахана юкъахь керла паччахь хӀоьттира, Ӏукъбат ибн ал-Хьаджжадж ас-Салули олуш волу, рахьимахуллахӀ. 116-гӀа шарахь паччахь дӀахӀоьттира иза, 123-гӀа шо кхаччалц бусулбанех паччахь лаьттира иза. Къилбаседа Африка амир хӀутту хьо я Андалус амир хӀутту хьо аьлла харжам белла хилла цунна, амма бакъду Ӏукъбат ибн ал-Хьаджжадж ас-Салулис Андалус амир хир ву ша аьлла Андалус хаьржина, хӀунда аьлча Андалус керстанех махкашна уллехь йолу дера, Андалусехь дӀадоьдуш джихӀад долу дера Андалус хаьржина цо. ТӀаккха ша паччахь лаьттина долу оцу ворхӀ шар чохь Франци латта тӀехь ворхӀ сов гӀазот дина цо. Оцу гӀазотехь шена кера баьхкина болу керста нахана ша тӀе а воьдий, бусулба дин царна довзуьйтуш, царна дин хьоьхуш хилла цо. Оцу Ӏукъбат ибн ал-Хьаджжадж ас-Салули карах, рахьимахуллахӀ, 2000 стаг иман диллина. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалам: «لأن يهدي الله بك رجلا واحدا خير لك من حمر النعم». АллахӀа хьоьца цхьа стаг нисвар цӀечу даьхнел а дика ма ду хьуна, аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалам. Ӏукъбат карах 2000 стаг нисвелла. Цул тӀаьхьа 123-гӀа шарахь Ӏукъбат ибн ал-Хьаджжадж ас-Салули дӀакхелхина, и дӀакхалхарца оцу Ӏахдул Вулахь олуш йолу хенех хьалхара долу дакъа дӀадолу, бусулба нах чӀогӀа болуш, бусулба наха дин даржош хилла йолу хан дӀайолу. ТӀаккха 123-чу шарахь и Ӏукъбат ибн ал-Хьаджжадж ас-Салули, рахьимахуллахӀ, дӀакхелхинчул тӀаьхьа шолгӀа йолу хан дӀайолало, бусулба нах гӀийла болуш, бусулба нах джихӀад дитина, бусулба нах дин даржор дитина йолу хан дӀайолало. ХӀара хан дӀайолалучу хенахь бусулба нехан керахь хаза нехан санна чӀогӀа дукха рицкъанаш хилла, хаза нехан санна чӀогӀа дукха хӀонсаш хилла бусулба нахана кера яьхкина, долу дуьне а бусулба нахана хьадастаделла кера деана хилла. Пайхамара аьлла, Ӏалайхиссалам: «إن مما أخاف عليكم من بعدي ما يفتح عليكم من زهرة الدنيا وزينتها». Со дӀаваьллачул тӀаьхьа со шуна кхоьруш дерг, иза шуна хьаясталур йолу, шуна кера кхочур йолу дуьненан хазалла ю, аьлла пайхамара, Ӏалайхиссалам. И хан дӀайолалучу хенахь, оцу Ӏахдул Вулахь олуш йолу хенех шолгӀа долу дакъа, шолгӀа йолу хан дӀайолалучу хенахь бусулба нахана хаза нехан санна чӀогӀа и дуьненан хазалла кера еана хилла, дуьненан хазалла хьаястаелла хилла царна. ТӀаккха оцу дуьненна дукха кӀорга уьш чубахарна, и дуьне дезаргахьа тӀех уьш совбовларна, церан ийманан асар хилла, церан ийманан асар хиларе терра царна юккъахьа хаза нехан санна чӀогӀа национализм гучуяьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа бусулба нах чӀогӀа бекъабелла, Ӏаьрбой я барбарш бекъабелла, юха Ӏаьрбой шаьш вовшашна юккъехь бекъабелла, мудариюнаш, хьиджазиюнаш аьлла бекъабелла, цул тӀаьхьа Ӏаднаниюнаш, къахьтӀаниюнаш аьлла бекъабелла. Ӏаднаниюнаш уьш хьиджазенаш бу, къахьтӀаниюнаш уьш йемененаш бу Ӏаьрбой. ТӀаккха царна юккъехь шорта тӀемаш хилла бусулба нахана вовшашна юккъехь, вовшийн латарш, тасадаларш хилла. Цул тӀаьхьа хьиджазернаш вовшийн бекъабелла, фихриюнаш, умавиюнаш аьлла бекъабелла, Бану Къайс, Бану СаӀида аьлла бекъабелла. Иштта хаза нехан санна чӀогӀа барт боьхна вовшийн бекъабелла хилла бусулба нах, и национализм гучуялар бахьана долуш, дуьне дезадалар бахьана долуш. ТӀаккха бусулба нахана юкъахьа и лазарш гучудевлча, царна юкъахь хуьттуш болу паччахьаш хаза нехан санна чӀогӀа зуламе паччахьаш хуьттуш хилла. Оцу заман чохь гучуваьлла, масалан, Ӏабдул-Малик бин Къутн олуш волу стаг гучуваьлла, Андалус латта зуламах хьалдуьзна, цо нахана хаза нехан санна чӀогӀа Ӏазап деш нах охьатаӀийна хилла, цо шен тайпана бен яьккхина йолу хӀонсех хӀума луш ца хилла цо, мударриюнашна бен хӀума а луш ца хилла цо. Цул тӀаьхьа нах цунна дуьхьал бевлла, и дӀаваьккхина. И дӀаваьллачул тӀаьхьа Юсуф бин Ӏабдуррахьман ал-Фихри олуш верг гучуваьлла 130-гӀа шарахь. ТӀаккха оцу Ӏахдул Вула олуш йолу хенеха, и шоллагӀа хан чохьа, бусулба нах гӀелбелла йолу шоллагӀа йолу хан чохьа, тӀаьххьара 8 шарахь паччахь лаьттинарг Юсуф бин Ӏабдуррахьман ал-Фихри ву. 8 шарахь паччахь лаьттина, тӀаьххьара долу 8 шарахь. ТӀаккха иза ша паччахь хӀоьттинчул тӀаьхьа халифатах дӀакъаьстина, Андалусехь йолу имарат къаьстина, йозуш йоцу имарат ю, халифатан тӀехь вац ша аьлла, халифатах дӀакъаьстина иза, хаза нехан санна чӀогӀа нах охьатаӀийна, нах сийсазбеш паччахь хилла иза. ТӀаккха и волчу заман чохь Андалусехь нах 30 тобане бекъабелла, вовшийн мостагӀалла леладеш, вовшийн тӀемаш деш, 30 тоба хилла Андалусехь и волчу заман чохь. ТӀаккха и ша долу и лазарш, и цамгарш бусулба нахана юккъехь хилар бахьана долуша, бусулба наха джихӀад Ӏаддитина, Францехь деш долу джихӀад Ӏаддитина, Сохро олуш йолу меттехь бусулба наха деш хилла долу джихӀад Ӏаддитина. АллахӀ элчано аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллама: «ما ترك قوم الجهاد إلا ذلوا». Цхьанний къомо джихӀад дуьтур ма дац, уьш сийсаз хуьлуш бен. Иштта Абу Давуда дийцина долу кхечу хьадисехь боху пайхамар, Ӏалайхиссалам: «إذا تبايعتم بالعينة», Ӏийнатций аша мах бича, Ӏийнат иза риба юкъахь йолуш болу цхьа мах бу иза. «وأخذتم أذناب البقر», бежанийн цӀагарчий лаьцна шу дӀахӀиттича, «ورضيتم بالزرع», ялта леладарх реза а хилла шу Ӏийча, «وتركتم الجهاد», аша джихӀад дитча, «سلط الله عليكم ذلا لا ينزعه حتى ترجعوا إلى دينكم». АллахӀа сийсазло тӀетосур ма ю шуна, шу шайн дине юхадахкалца и цӀа шуна тӀера дӀа а йоккхур ма яц, боху пайхамар, Ӏалайхиссалам. Иштта оцу заман чохь бусулба наха джихӀад дитинера, цундела АллахӀа царна хаза нехан санна чӀогӀа сийсазло тӀетеснера. АллахӀа суннатех суннат ду иза. ДжихӀад дитина долу къам АллахӀа гуттара а сийсаздеш ду. Царна тӀера и сийсазло АллахӀа дӀайоккхуш яц, юханехь уьш шайн дине юхабахкалц, шайн динехь нисбелла цара юханехь джихӀад дӀадоладаллалц, АллахӀа и сийсазло царна тӀера цӀаллиг цӀа дӀайоккхуш яц. ТӀаккха доцца аьлча, Андалусехь и ша долу и лазарш бусулба нахана юкъахь гучудовлар бахьана долуш, и ша йолу и цамгарш царна юкъахь хилар бахьана долуша, и ледарлонаш царна юкъахь гулъялар бахьана долуша, хьал иштта дара Андалусехь. Хьалхара дерг, бусулба наха Францин махкахь мел даьхна долу латтанаш бусулба нехан керара дӀадевллера, Септимания олуш йолу цхьа меттиг йиссалц. ШоллагӀа дерг, Сахро олуш йолу меттехьа, хаза нехан санна чӀогӀа керстанеха керла пачхьалкх кхоллаеллера, Лиюн аьлла цӀе йолуш. КхоалгӀа дерг, Юсуф бин Ӏабдуррахьман ал-Фихриса Андалусехь йолу имарат йозуш йоцу, халифатах йозуш йоцу имарат ю аьлла дӀакхайкхийнера, халифатах дӀакъаьстинера иза. ДиълагӀа дерг, Андалусехь болу бусулба нах шорта тобанашка бекъабеллера, вовшийн реза боцуш, вовшийн леташ, вовшийн тӀемаш деш, шорта тобанашка бекъабеллера. ПхоьалгӀа дерг, хаварижийн Ӏакъидат гучуяьллера Андалусехь, Шамера хьабаьхкина болчара хьайиъна хилла иза Ӏакъидат. ТӀаккха оцу хьабаьхкина болу оцу хаварижеха барбарш дӀакхеттинера, хӀунда аьлча оцу Юсуф бин Ӏабдуррахьман ал-Фихриса хаза нехан санна чӀогӀа мостагӀалла леладеш хилла барбаршций, Ӏарбошний, барбаршний юкъахь йолуш йолу и хьагӀ бахьана долуша, барбаршций къаьсттина чӀогӀа мостагӀалла леладеш хилла цо, чӀогӀа царна ницкъ беш хилла цо, цундела и барбарш Шамера хьабаьхкина болу хаварижех дӀакхеттийра уьш. ТӀаккха и ша долу и бахьанаш оцу Андалусехьа гулдалар бахьана долуш, и ша долу и лазарш оцу Андалусехь гучудовлар бахьана долуша, тарих Ӏелимнех массеран а барт хилла, оцу заман чохьа 138-гӀа шарахьа Андалусера ислам дӀадала герга дахнера аьлла. ТӀаккха Андалусера хьал кхин а тӀе кхерамгахь совдоккхуш бусулбанех умматехь цхьа доккха хӀума хилира 132-гӀа шарахь. И хӀума хӀун дара аьлча, умавиюни халифат дӀа а яьлла, Ӏаббасиюни халифат гӀаттар дара иза. Ӏаббасиюни халифат гӀоттучу хенахь хаза нехан санна чӀогӀа умавиюни цӀий Ӏанадеш гӀаьттина. ТӀаккха Ӏаббасиюнаша оцу умавиюнашций тӀом беш хилар бахьана долуша, Андалус бусулба нахана йицъеллера. Иштта Андалусера хьал хаза нехан санна чӀогӀа кхераме дара, хаза нехан санна чӀогӀа тиша доьхна дара, юханехь цигара хьал меттада, юханехь цигара хьал нисдала, боккъалла а чӀогӀа цхьа тамашийна белхий хьашт дара иза. ТӀаккха АллахӀа бусулба нахаха къинхетам бар бахьана долуша, 137-гӀа шарахь и тамашийна хӀума хилира. И тамашийна хӀума хӀун дара аьлча, Ӏабдуррахьман бин МуӀавия олуш верг Андалус чу вахар дара иза. ТӀаккха вай хьаха ма-дарра, 132-гӀа шарахь умавиюни халифат Ӏаббасиюнаша дӀайоккхучу хенахь, Ӏаббасиюнаша халиф хила хьакъ мел долуш волу стаг умавиюнех вуьйш хилла цара, цхьа кӀеззиг биссалц байа а байина цара. И биссина болу кӀезиг болчарех Ӏабдуррахьман бин МуӀавия ву, Хишам бин Ӏабдил-Малик олуша умавиюни хилла волу халифа кӀентан кӀант ву иза, Ӏабдуррахьман бин МуӀавия. Эцу хенахь Иракехь Ӏаш хилла иза, шен ваша а хилла, цуьнций 13 шо долуш волу. Ӏабдуррахьман бин МуӀавия 19 шо долуш жима стаг хилла, хӀокхуьнан вешин 13 шо долуш хилла. ХӀара шиъ а Ӏаббасиюнаша лохуш хилла верхьам, хӀунда аьлча хӀара шиъ а халиф хила хьакъ долуш стаг волу дера. ТӀаккха Ӏабдуррахьман бин МуӀавия, рахьимахуллахӀ, цхьана дийнахь шен чохь хиъна Ӏаш волуш, бӀаьргаш чохь цхьа лазар хилла цуьнан, цундела юьстахваьлла, Ӏаьржа чохь хиъна Ӏаш хилла и ша. ХӀокхуьнан 4 шо долуш волу кӀант ван а веана, чоьхьаваьлла шен да волчу, чӀогӀа кхеравелла а волуша, чӀогӀа воьлхуш хилла хӀокхуьнан жима кӀант чоьхьаваьлла волу. ТӀаккха Ӏабдуррахьман бин МуӀавия, рахьимахуллахӀ, и бер дӀатеда хьаьжна иза, и воьлхучара дӀасацо хьаьжна иза, хьаьстича а, хӀуъ лича а бер доьлхучара, кхераделлачара меттадохуш ца хилла. ТӀаккха и шен кӀант эцна, чуьра араваьлча, Ӏабдуррахьман бин МуӀавияна юрт мел ю яьржина, Ӏаьржа дукха байракхаш гина цунна. Ӏаьржа байракх иза Ӏаббасиюни байракх ю иза. ТӀаккха хиъна цунна, ша лохуш баьхкина Ӏаббасиюнаш буй хиъна цунна, ша я шен ваший верхьам баьхкина уьш буй хиъна цунна. ТӀаккха сиха ахча хьа а эцна шен чуьра, шен жима ваша а эцна, царах ведда юьртара араваьлла Ӏабдуррахьман бин МуӀавия. ТӀаккха царах ведда воьдуша Фурат олуш долу хин тӀе кхаьчна иза. И Фурат олуш долу хин тӀе и шиъ кхаьчча, и хи мел ду лаьтташа, Ӏаббасиюнаш гина цунна. ТӀаккха кхин ваха меттиг а ца хилла, оцу хи чу кхоссавелла и шиъ а. Оцу хи чохь некъа деш, оцу хил дехьа волуш волуша, Ӏабдуррахьманний цуьнан ваший а Ӏаббасиюнаш тӀехь мохь тоьхна цаьршинна, юха вола, шаьш хӀумма а дер дац шуна аьлла. ТӀаккха Ӏабдуррахьман вашах некъа деш хаза нехан санна чӀогӀа кӀадвелла хилла иза, кхидӀа ваха а ца велла, Ӏабдуррахьман ваша юха вахана. Ӏабдуррахьманца юха ма гӀо, цара вуьйр ву хьо аьлча, хӀан-хӀа, цара хӀумма а дер дац аьлла вайшинна аьлла, царах теша а тешна юха вахана иза. ТӀаккха шайна тӀе кхоччушехьа оцу Ӏаббасиюнаша хьа а лаьцна оцу Ӏабдуррахьман хьалха цуьнан ваша вийна. Ӏабдуррахьман некъа деш хил дехьаваьлла. Хил дехьаваьлча хаза нехан санна чӀогӀа гӀайгӀане вахана, хаза нехан санна чӀогӀа кӀадвелла хилла Ӏабдуррахьман бин МуӀавия. ТӀаккха цул тӀаьхьа Къайраване дӀагӀур ву ша аьлла, кхидӀа дӀавахана иза, хӀунда аьлча Къайраванехь хӀокхуьнан ненахой хилла, барбарех бу Ӏабдуррахьманан ненахой. ТӀаккха и Къайраване дӀакхаччалц цо бина болу некъ хаза нехан санна чӀогӀа доккха дийцар ду. И некъ беша Хьиджазе кхаьчна иза, Мисре кхаьчна иза, Либи кхаьчна иза, юха цул тӀаьхьа Къайраване дӀакхаьчна иза, хаза нехан санна чӀогӀа доккха дийцар ду. Юха цул тӀаьхьа Къайраване дӀакхаьччул тӀаьхьа Ӏабдуррахьманана, рахьимахуллахӀ, цигахьа Ӏабдуррахьман бин Хьабиб бохуш, стаг коьртехь волуш, хавариджийн йоккха революци карийна цунна Къайраване ша дӀакхаьччул тӀаьхьа. Йолу къилбаседа Африкацийний Ӏаббасиюний халифатах дӀакъаьстина хилла Ӏабдуррахьман бин Хьабиб олуш верг. ТӀаккха хавариджашний а, умавиюнашний юкъахь хаза нехан санна чӀогӀа боккха цабезам бу. Царна юкъахь хаза нехан санна чӀогӀа доккха мостагӀалла ду, хӀунда аьлча хавариджаша Ӏали бин Аби ТӀалибний а, МуӀавия бин Аби Суфьянний юкъахь хилла болу тӀамехьа гучубевлла бу, цаьршинна юкъахь хилла долу довнехьа гучубевлла бу хавариджаш. Цундела царна юкъахь хаза нехан санна чӀогӀа боккха цабезам бу. ТӀаккха Къайраванехь Ӏабдуррахьман бин МуӀавия вуй ма хиънехьа хавариджаш тӀегулбелла, Ӏабдуррахьман вен тӀегулбелла уьш. ТӀаккха эццахь цара вуьйчуьра ваьлла, царах кӀелхьара ваьлла, Баркъа олуш йолу метте дӀавахана Ӏабдуррахьман бин МуӀавия, Ливехь йолу Баркъа олуш йолу метте дӀавахана иза. Цигахь 4 шо даьккхина цо лечкъина Ӏаш, шен ненахой болчохь цигахь. ТӀаккха Ӏабдуррахьман бин МуӀавия ойла ваьлла, гуттара а лечкъина Ӏийна вер вуй ша, массо а меттахьа буй хиъча умавийюнаш бойуш болуш, халифий, амирий, тӀаьхье нах волуш, лечкъина муха Ӏер ву ша, бохуш ойланаш ваьлла Ӏабдуррахьман бин МуӀавия, рахьимахуллахӀ. Бусалбанех махкахьа мичча меттехь гучуваьлчи вуьйр волуш хилла Ӏабдуррахьман бин МуӀавия. Шамехь гучуваьлча Ӏаббасиюнаш вуьйр ву иза, Къилбаседа Африкахьа гучуваьлча Ӏабдуррахьман бин Хьабиб вуьйр ву иза, хаварижаш вуьйр ву иза. Иштта хӀун дер дара те ша бохуша, ойла ваьлла Ӏабдуррахьман бин МуӀавия. ТӀаккха Ӏабдуррахьман бин МуӀавияна, рахьимахуллахӀ, дагадеана Андалусе ваха веза ша аьлла. ТӀаккха 136-чу шарахьа Андалусе чу ваха кечам бан ваьлла Ӏабдуррахьман бин МуӀавия. Уггар хьалха шен накъост Бадр вахийтина цо Андалусе. Цигара хьал муха ду хьажа, ницкъ болуш йолу тобанаш цигахь муьлхарш ю хьажа. ШоллагӀа умавиюнаш безаш болчу нахе массаьрга а кехаташ яздина цо, цаьргара гӀо доьхуш. КхоалгӀа дерг барбаршка кехат яздина цо, барбаршкара а гӀо доьхуша, цаьргара накъосталла доьхуш, хӀунда аьлча барбарш хаза нехан санна чӀогӀа доккха дов долуш хилла Юсуф бин Ӏабдуррахьман ал-Фихри цийний, хӀунда аьлча цо Ӏарбой а, барбарш бекъна дера. ТӀаккха хӀуъа дина а Юсуф дӀаваккхар волуш хьал тӀехь хилла барбарш. Цундела цаьрга а кехат яздина Ӏабдуррахьман бин МуӀавияс. ДиълагӀа дерг оцу Ӏаббасиюнаха бевдда царах дӀаличкъина Ӏаш болу умавиюнаш кехаташ яздина цо, Хьиджазехь, Мисрехь, Суданехь дӀаличкъина болу, цаьрга а кехаташ яздина цо, шена дагадеанарг цаьрга дуьйцуша, Андалус чу ваха воллуш ву ша, шуьгара накъосталла оьшуш йина аьлла, цаьрга а кехаташ яздина цо. ТӀаккха иштта кечам беша, Ӏабдуррахьман бин МуӀавия, рахьимахуллахӀ, шен гонтахьа накъостий гулбеша, 2 шо хан яьккхина цо. ТӀаккха 138-чу шарахь Ӏабдуррахьман бин МуӀавия волчу Андалусера цхьа стаг кхочу, Андалусе кхо дӀавахийтина волу, кхуьнан накъосто ваийтина стаг хуьлу иза, Ӏабдуррахьмане хабар дохьуш, Андалусехь хьал хьо тӀелаца кийча ду, хьавола олий. ТӀаккха и стаг хьакхаьччул тӀаьхьа Ӏабдуррахьман бин МуӀавия новкъа а волий, ша цхьаъ а Андалусе чу воьду иза, тӀаккха Андалусехьа хилла дӀа дехьа а ваьлла, хӀурдкеман тӀера охьавоьссинчул тӀаьхьа Бадр бохуш волу кхуьнан накъосто дуьхьал вогӀий дӀавуьгу иза Къуртуба олуш йолу метте. Эцу хенахьа Ӏабдуррахьман бин МуӀавия, рахьимахуллахӀ, Андалус чу воьдучу хенахьа Андалусехь паччахь Юсуф бин Ӏабдуррахьман ал-Фихри ву. ТӀаккха Ӏабдуррахьман бин МуӀавия Андалусе ша дӀакхаьччул тӀаьхьа шен гонтахьа нах гулбан велира иза, умавиюний халифат езаш хилла болу нах, барбарш, тӀаккха кхин болу нах а, кхечу тайпанара нах а, Юсуф бин Ӏабдуррахьман ал-Фихри ца везаш болу, цуьнца мостагӀалла долу кхин болу нах а гулбира цо шен гонтахьа. ТӀаккха дукха хан ялале, Ӏабдуррахьман бин МуӀавияс, рахьимахуллахӀ, ша Андалусе дӀавахале кехаташ яздина хилла болу умавиюнаш хьабаьхкира Ӏабдуррахьман волчу. Амма бакъду, тӀаккха а Ӏабдуррахьманас болуш болу нах кхачам болуш бацара Андалусера хьал хийца. Цундела Йеменера хьабаьхкина болу Ӏаьрбошций барт бича хӀун дара те аьлла дагадеара Ӏабдуррахьман бин МуӀавияна, хӀунда аьлча Йеменера хьабаьхкина болу Ӏаьрбой а хаза нехан санна чӀогӀа дов долуш бу Юсуф бин Ӏабдуррахьман ал-Фихриций. Эцу хенахь Йеменера хьабаьхкина болу Ӏаьрбой уьш шайн Ишбилия олуш йолу гӀалахь хилла дукхахберш. Церан коьртехьа Абу Субахь ал-Яхьсуби бохуш стаг хилла. ТӀаккха Ӏабдуррахьман бин МуӀавия, рахьимахуллахӀ, ша Ишбилия дӀа а вахана, оцу Абу Субахь ал-Яхьсуби бохуш волчунций вовшах а кхетта, цхьаьний барт бира цаьршимма, Юсуф бин Ӏабдуррахьман ал-Фихрина дуьхьал тӀом бер бу вайшимма аьлла. ТӀаккха тӀом дӀаболабалале Ӏабдуррахьман бин МуӀавияс кехат яздира Юсуф бин Ӏабдуррахьман ал-Фихрига: имарат шега хьало, тӀом ца беш, цӀий ца Ӏанадойтуш, паччахь волчуьра дӀавала, ша Хишам бин Ӏабдил-Малик бусалбанех хилла волу халифа кӀентан кӀант ву ша аьлла, иштта кехат яздира цо цуьнга. Амма бакъду, Юсуф бин Ӏабдуррахьман ал-Фихри реза ца хилира, Ӏабдуррахьман бин МуӀавияс бохург дан реза ца хилира иза, доккха эскар вовшах а тоьхна, Ӏабдуррахьманаца тӀом бан хьавеара иза. ТӀаккха Зилхьиджа баттахь 138-чу шарахьа ши эскар вовшахкхийтира Ал-Мусара аьлла тарихахь бевзаш болу тӀамехь. Ӏабдуррахьман бин МуӀавия, рахьимахуллахӀ, эскара Йеменера хьабаьхкина болу Ӏаьрбошна тӀетевжина хилла. Дукхахберш Йеменера хьабаьхкина болу Ӏаьрбой хилла, Ӏабдуррахьман бин МуӀавия эскар юкъахь берш. ТӀаккха Ӏабдуррахьман бин МуӀавия хабар кхетта, Йеменера Ӏаьрбой вовшийн юкъахь дуьйцуш бу уьш, Ӏабдуррахьманехь йолу говр, иза сира говр ю, онда йоккха говр ю иза, нагахь санна хӀокху тӀамехь вай эшахь, оцу шен говрций ведда кӀелхьара валалур ву Ӏабдуррахьман. Вай Ӏадда а дитина, иштта дӀагӀор ву иза бохуш, вовшийн цара юкъахь дуьйцуш ду аьлла хабар кхетта Ӏабдуррахьманах. ТӀаккха и хабар шех кхета ма-кхеттехьа, и хабар шена хьакхаьччи а ца хоуьйтуш, сихха церан коьртехь волчунна тӀе а вахана, Ӏабдуррахьман бин МуӀавия, рахьимахуллахӀ, Абу Субахь ал-Яхьсубичунна тӀе а вахана, хӀара говр чӀогӀа сиха говр ю хӀара, хӀокху говр тӀехь Ӏад ваха ша лара ца во, нагахь санна ахь хӀара говр хьа а эцна, хьайн багӀал ахь суна хьаелча, реза хир вара ша аьлла Ӏабдуррахьман бин МуӀавияс. ТӀаккха иштта цуьнга шен сиха говр дӀа а елла, цуьнгара багӀал хьаэцна цо. ТӀаккха оцу Йеменера хьабаьхкина болу Ӏаьрбоша аьлла, и хӀума ган а гина, водур волчун хӀума дац цо динарг аьлла. ТӀаккха иштта и Йеменера хьабаьхкина болу Ӏаьрбой оцу Ӏабдуррахьман бин МуӀавияций тӀаьххьалца оцу тӀамехь лаьттина. Оцу тӀамехь Ӏабдуррахьман бин МуӀавия тоьлла Юсуф бин Ӏабдуррахьман ал-Фихри ведда шен эскарций. ТӀаккха оцу заман чохь Ӏадат хилла тоьлларг эшначунна тӀаьхьа воьдуш, тӀаьххьалца уьш дӀабай тӀаьхьа воьдуш Ӏадат хилла. ТӀаккха Йеменера Ӏаьрбой юха кечлуш болчу хенахь, царна тӀаьхьа а бахана, уьш бай кечлуш болчу хенахь, Ӏабдуррахьман бин МуӀавия, рахьимахуллахӀ, царна дуьхьал а ваьлла, цаьрга аьлла цо: «لا تتبعوهم, ма гӀо царна тӀаьхьа, اتركوهم, Ӏадбита уьш, لا تستأصلوا شأفة أعداء ترجون صداقتهم». Шайна цаьрца доттагӀалла дезаш болу мостагӀий хьаккхий дӀа ма баха, «واستبقوهم لأشد عداوة منهم». Царел а чӀогӀа вайца мостагӀалла долчарна Ӏадбита уьш, аьлла Ӏабдуррахьман бин МуӀавияс. Царел а чӀогӀа вайца мостагӀалла деш уьш Францехь болу керста нах бу, Сахра олуш йолу меттехь болу керста нах бу. Цаьрца тӀом бечу хенахь оьшур бу уьш. Тахана цара вайца тӀом бинехь а, тахана церан вайца мостагӀалла хиллехь а, кхана вайн улле дӀахӀуьттур болуш вай вежарий бу уьш, аьлла Ӏабдуррахьман бин МуӀавияс, рахьимахуллахӀ, Ӏадбита уьш аьлла, иштта тӀаьхьа ца бахийтина цо уьш царна. ТӀаккха эццахь Ӏабдуррахьман бин МуӀавияс аьлла долу эцу дешнаша маситта хӀума хоуьйту вайна. Уггар хьалхара дерг, Ӏабдуррахьман бин МуӀавия дег чохь хьагӀ яц хӀинцца хьалха шеца тӀом бина болу, хӀинцца хьалха ша вер тӀехь сутара хилла болу нахаца дег чохь хьагӀ яц цуьнан. ШолгӀа дерг, хаза нехан санна чӀогӀа кхеташ ву иза, бакъ волу шен мостагӀа мила ву кхеташ ву иза. Бакъ волу мостагӀа Францехь болу керста нах, Сахра олуш йолу меттехь болу керста нах шен уьш буй хаьа цунна бакъ болу мостагӀий. КхоалгӀа дерг, нагахь санна шарӀехь Ӏабдуррахьман бин МуӀавиян, рахьимахуллахӀ, мегаш хиллехь а, нах цхьана байракх кӀелахь гулбархьама, Юсуф бин Ӏабдуррахьман ал-Фихрина дуьхьал тӀом бар цунна мегаш хиллехь а, амма бакъду цунна мегаш дац, тӀаьхьа а вахана уьш байа мегаш дац цунна. Лазийна царах кервеанарг вен мегаш дац цунна. ХӀунда аьлча церан бугӀати хьукам долу дера, исламехь бугӀати хьукам церан долу дера, мушрикнех хьукам дац церан. БагӀи бусалба динехь цунах веддаг тӀаьхьавоьдий вуьйш вац, я кервеанарг цунах вуьйш вац, я лазийна кервеанарг вуьйш вац цунах. Цул сов цаьргара хӀонсаш хьаоьцуш яц. Эцу заман чохь, эцу тӀом бечу заман чохь Ӏабдуррахьман бин МуӀавия, рахьимахуллахӀ, 25 шо бен долуш ца хилла иза. ТӀаккха и тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа Абу Субахь ал-Яхьсубис аьлла: «ХӀинца Юсуф бин Ӏабдуррахьман ал-Фихри эшийна вай, хӀинца кхиниг эшо хан тӀекхаьчна вайна», аьлла цо. Ӏабдуррахьман бин МуӀавия ву цо вуьйцуш верг. ХӀинца Ӏабдуррахьман бин МуӀавия эшичхьана долу дола а вайгахь хир ду боху маьӀна ду цуьнан. Амма бакъду цунна тӀаьхьахӀиттина болу Йеменера Ӏаьрбой хаза нехан санна чӀогӀа реза ца хилла цо аьллачунна, Ӏабдуррахьман бин МуӀавияна дуьхьал тӀом бан ца хӀиттина уьш. Иза хьуна ма моьтту аттаг вац иза, аьлла цара шайна хьалхаваьллачуьнга Абу Субахь ал-Яхьсубига. ТӀаккха и хабар Ӏабдуррахьман бин МуӀавиях дӀакхетта, Абу Субахь ал-Яхьсубис иштта дош аьллера аьлла. И шена хабар хьакхеттий хаа а ца хоуьйтуш, и хабар шен даг чохь хьулдина, хаза нехан санна чӀогӀа цул тӀаьхьа Абу Субахь ал-Яхьсубих ларлуш 11 шо хан яьккхина Ӏабдуррахьман бин МуӀавияс, Абу Субахь ал-Яхьсуби дӀа ца воккхуш. Юханехьа бусалбанех магӀарш декъа ца декъархьама, юханехьа Йеменера Ӏаьрбой дуьхьал ца бахархьама, 11 шарахь са диттина цунна. ТӀаккха Ал-Мусару олуш болу тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа, Къуртубай, Андалус къилбехьа хьаяьккхинчул тӀаьхьа, Ӏабдуррахьман бин МуӀавияна цӀе тиллина Ӏабдуррахьман ад-Дахил аьлла. ХӀунда аьлча уггар хьалха Къуртубе хьаькам волуш чувеанарг умавиюнах Ӏабдуррахьман ву. Эцу хенахь дуьйна Ӏабдуррахьман бин МуӀавия, рахьимахуллахӀ, Ӏабдуррахьман ад-Дахил аьлла вевзаш ву тарихехь. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ад-Дахил Андалусехь амир хӀоттийначу дуьйна дӀа йолуш йолу и хан умавиюний имарат хан аьлла евзаш хан ю иза. Имарат хӀунда аьлла цунах? ХӀунда аьлча и бусалбанеха халифатах дӀакъаьстина хилла дера. Ӏаббасиюний заман чохь далахь а, я цул тӀаьхьа йогӀуш йолу хенаш чохь а бусалбанех бусулбанехан халифатах дӀакъаьстина йисина Андалус. КхидӀа мел йолуш йолу хан чохь бусулбанехан халифатах дӀакъаьстина йисина. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ад-Дахил ша амир дӀахӀоьттинчул тӀаьхьа шен пачхьалкхан гӀуллакхаш низаме дало волавелла иза. ТӀаккха вай хьаха ма-дарра, Андалусехь хаза нехан санна чӀогӀа дуккха а тобанаш хилла, Андалусера бес-бесара меттигаш керахь йолуш, малхбалехьа, малхбузехьа, къилбаседа агӀор, массо а агӀора яьржина хилла и тобанаш, цхьацца ярташ керахь йолуш, цхьацца гӀаланаш керахь йолуш. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ад-Дахил, рахьимахуллахӀ, чӀогӀа собарца цхьацца йоккхуш и тобанаш дӀаяха волавелла, и бусулба нах вовшахтоха волавелла иза, хьехам бича кхеташ болчарна хьехам беш, хьехам бича а ца кхеташ болчаьрций тӀом беш, иштта бусулба нах вовшахтоха волавелла Ӏабдуррахьман ад-Дахил, рахьимахуллахӀ. Ӏабдуррахьман ад-Дахил амир волуш, цо яьккхина йолу хан чохь 25 революци гӀаьттина цунна дуьхьал, амма бакъду Ӏабдуррахьман ад-Дахилс чӀогӀа тамашийна, ша йолу шена дуьхьал мел гӀоттуш йолу революци вовшахъяьккхина цо. 137-гӀа шарахь Андалусехь амир хӀоьттина Ӏабдуррахьман ад-Дахил. 162-гӀа шо кхаччалца цигахь амир лаьттина иза. ТӀаккха ша лечу хенахь Андалус шен хенех уггара чӀогӀа хан чохь Ӏаддаийтина дӀаваьлла Ӏабдуррахьман ад-Дахил, рахьимахуллахӀ. ТӀаккха Ӏабдуррахьман ад-Дахил Андалусе хӀунда вахана, къаьсттина Андалусе хӀунда вахана аьлча, уггар хьалха Андалус мохк Ӏаббасиюни халифатан уггара генахь мохк бу иза, шолгӀа дерг Андалусехь хаза нехан санна чӀогӀа хьал тиша ду, догуш хьал ду, дуккха а тобанашка бусулба нах бекъабелла, вовшийн реза боцуш, вовшийн девнаш долуш хьал ду цигахь. Оцу хьолан юккъехь Андалус чу ваха Ӏабдуррахьман ад-Дахилан атта ду, кхоалгӀа дерг Андалус Ӏаббасиюни халифатан байӀат дина а бац уьш, я Къилбаседа Африкехь болу хавариджашна байӀат дина а бац уьш. ТӀаккха массо а махкашка хьо дӀахьаьжча, уггар гӀолехь берг Ӏабдуррахьман ад-Дахилна, рахьимахуллахӀ, Андалус мохк бу. Вай хьаха ма-дарра, Ӏабдуррахьман ад-Дахил амир волчу заман чохь цунна дуьхьал 25 революци гӀаьттина, амма бакъду вай шаерш уьш хьехор яц, царах цхьаъ хьахор ю вай, Ӏабдуррахьман ад-Дахил Ӏаббасиюни халифатех дӀакъаьстина хӀунда Ӏийна, вай дика тӀаьхьакхуьур долуш, оцу революцех цхьаъ хьахор ю вай. ХӀара революци 146-гӀа шарахь хилла, Ӏабдуррахьман ад-Дахил паччахь хӀоьттина 8 шо даьллачул тӀаьхьа хилла хӀара революци. ХӀокху революцин коьртехь хилларг Ал-Ӏала бин МугӀис ал-Хьадрами бохуш цхьа стаг ву, Абу ДжаӀфар ал-Мансура, рахьимахуллахӀ, Ӏаббасиюни шолгӀа волу халифо ваийтина хилла и стаг Андалусе. Цигахь революци яккха Ӏабдуррахьман ад-Дахил, рахьимахуллахӀ, ве Андалус мохк Ӏаббасиюни халифатех хьатоха аьлла. Абу ДжаӀфар ал-Мансур оцу тайпана долу хӀума дича цхьа а цец ца волу, хӀунда аьлча Абу ДжаӀфар ал-Мансур бусулбанех халиф ву, бусулбанех халифатах дӀакъаьстина оцу заман чохь цхьа мохк бу, иза Андалус бу. Кхин болу бусулбанех махкаш халифан муьтӀахь болуш, халифа куьйга кӀелахь бу. Андалус, иза халифа куьйга кӀелахь йоцуш, халифатех дӀакъаьстина ю. Цундела и Андалус халифатах хьатоха, дӀа а гӀой, Андалусехь революци яккхий, Ӏабдуррахьман ад-Дахил ве Андалус мохк халифатах хьатоха аьлла, Ал-Ӏала бин МугӀис ал-Хьадрами вахийтина цо. ТӀаккха иза Ал-Ӏала бохуш верг Мароккера хьа а веана, Андалусе хьасехьа а ваьлла, Абу ДжаӀфар ал-Мансур шена яийтина йолу Ӏаьржа байракх а айина, Ӏаббасиюни даӀватаца кхайкхам бан ваьлла иза, нах меттахбаха ваьлла иза. ТӀаккха оцу Ӏаланий, Ӏабдуррахьман ад-Дахилний юккъехь, рахьимахуллахӀ, хаза нехан санна чӀогӀа боккха тӀом хилла. ТӀаккха оцу тӀамехь Ӏабдуррахьман ад-Дахил тоьлла, Ӏала вийна оцу тӀамехь, цуьнан эскар эшийна. ТӀаккха и хабар Абу ДжаӀфар ал-Мансурех дӀакхетта. ТӀаккха и хабар дӀакхаьчча, Абу ДжаӀфар ал-Мансур аьлла: «قتلنا هذا البائس», вейти-кх вай и пекъар, вий-кх вай и пекъар аьлла, Ӏабдуррахьман ад-Дахилций тӀом бар тӀе а диллина, вий-кх вай и пекъар аьлла цо. Цул тӀаьхьа: «ما لنا في هذا الفتى من مطمح، وليس لنا أمل في حربه، والحمد لله الذي جعل بيننا وبينه البحر». Оцу кӀантехь сатийса меттиг бац-кх вайн, я тӀом бина и эшо сатийса меттиг бац-кх вайн. Хастам бу-кх АллахӀан, вайний цунний юккъехь хӀорд бина волу аьлла, иштта дешнаш аьлла Абу ДжаӀфар ал-Мансур, рахьимахуллахӀ. Цхьана дийнахь Абу ДжаӀфар ал-Мансур шен вазирашций вахийна Ӏаш волчу хенахь, хаьттина цо цаьрга: «Къурайш леча мила ду хаьий шуна?» аьлла. «Хьо ду», аьлла. «ХӀан-хӀа, дац ша», аьлла. Цул тӀаьхьа цхьацца амирийн, халифийн цӀераш яьхна цара цунна. ТӀаьххьара цӀераш йохуш, Бану Умайях болу халифашна тӀекхаьчча, МуӀавия ду аьлла Къурайш леча, дац аьлла, Ӏабдул-Малик ибн Марван ду аьлла, дац аьлла. ТӀаьххьара Абу ДжаӀфар ал-Мансур, рахьимахуллахӀ, аьлла: «Ӏабдуррахьман Ӏабдуррахьман бин МуӀавия ду аьлла Къурайш леча. دخل الأندلس منفردا بنفسه مؤيدا برأيه مستصحبا لعزمه. Андалус чу вахана иза, ша цхьаъ, шен ойла толош, шен хадамаллица, يعبر القفر ويركب البحر حتى دخل بلدا أعجميا. ГӀамар аренаш хедош, хӀорд тӀе а хууш, Ӏаьрбой боцу махка кхаччалц, فجمع الأنصار وجند الأجناد, шен накъостий гулбина цо, эскарш вовшахтохна цо, وأقام ملكا بحسن تدبيره وشدة عزمه, шен хаза урхаллица, шен говза урхаллица, шен чӀогӀа хадамаллица пачхьалкх кхоьллина цо, аьлла Абу ДжаӀфар ал-Мансур, Ӏабдуррахьман ад-Дахилих лаьцна. ТӀаккха хийла стагана дагадаа тарло, оццул чӀогӀа Делах кхоьруш волу Ӏабдуррахьман ад-Дахил, оццул чӀогӀа кхетам болуш волу Ӏабдуррахьман ад-Дахил Ӏаббасиюни халифатах дӀа а ца кхеташ хӀунда Ӏийна, дӀакъаьстина хӀунда Ӏийна иза аьлла. Амма бакъду, эцу хенахь Ӏабдуррахьман ад-Дахил Ӏаббасиюни халифатах дӀакхеттехьарий, цо Ӏаббасиюнашна имарат дӀаеллехьарий Андалусера Ӏабдуррахьман ад-Дахил а, цуьнца болуш болу умавиюнех болу халиф хила хьакъ мел долу нах а бойур болуш бара, цундела Ӏабдуррахьман ад-Дахил тӀаьххьалца Ӏаббасиюнашна дуьхьал лаьттина иза. Амма бакъду, цул тӀаьхьа Ӏаббасиюни халифат а хаза нехан санна чӀогӀа хийцаелла, юьхьанца дӀахӀуттуш цӀий Ӏанош дӀахӀоьттинехь а, цул тӀаьхьа чӀогӀа хийцаелла, нисъелла дӀаяхана Ӏаббасиюни халифат а. ТӀаккха хӀокху тӀехь вай таханлера мажлис дӀаерзор ю, Дала мукъалахь диснарг тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисехь дуьйцур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.